Cakɛ mal ɛ Gambɛlɛ problem solution. Ɛ tɛ ca kɔn nööŋ däman ni Ezekiel Tok Luɔ̱ŋ pay ben kä Melbourne gua̱a̱ mi kä Mɛrkɛ mɛ. Tɛ cikɛ bi röm ŋɛn ciekdɛ ni Angelina kä 24 area kä Addis Ababa. Ɛ tɛ bi kɛn kɔn kulɛ la̱t ca kɛ interview kɛ bikɛ kɔn la̱t tɛ la riɛk tɔ. Bɛ cikɛ ben jɛ kɔ ka ya̱r a bɛ gua̱a̱ mɛn. Malɛ Tok Luɔ̱ŋ. Malɛ mi gua. Angelina malɛ. Malɛ mi gua. Ɔ ɛ tɛ ɛŋu la riɛk ɔ mɛ cia ben jɛ yɛn ciekdu ŋu ci jɛ kɛ la riɛk ɔ? Rɛy Addis Ababa ŋu ci jɛ kɛ la riɛk thi̱n ɔ? Gua. Mɛ la riɛk nhiam min cɛ jek kä Addis Ababa. Mɛ cɛ ben rɔ nɛ. Cɛ ciek rɔ ca ben jek. Min tho̱o̱ŋ ɛlɔ̱ŋ cɛ bun cɛ lɛ la duundɛ ni ciaŋ jɛn kɛɛl ɛmɔ cɛ jek mi cɛ riɔl ɛlɔ̱ŋ rɛy ciaŋ dä. La yio̱w ti la jakä ni ciaŋ kɛ pay bi ri yiër ria̱a̱t ŋɛr kɛ bun. Nɔmɔ ni cɛ tɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu la rɛwdɛ? Rɛwdɛ mi nhiam ɛ ɣöö cɛ rɔ thiek ɛlɔ̱ŋ kɛ wi̱i̱ yan ti te rɛy wec ɛn gua̱a̱k kä Gambɛla lo̱o̱. Cɛ rɔ thiek kɛ cɛ yio̱w ti la yio̱w gua̱a̱lä cɛ ku lɛl lo̱o̱ ku rɔm kɛ wi̱i̱ yan ɛ lo̱o̱ ku kɛn tambuthanɛ ci kɛn lɛl la nyinkiɛn ti ku kɛn duɔ̱ɔ̱p mun ku kɛn lɛ lɛl kɛ jɛ. Ɛŋu la diɔ̱ɔ̱diɛn ɔ? Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛ ɣöö ciekdɛ ca ŋi̱i̱c kɛ dɔk ithal ɛ wi̱i̱ yan ɛ. Ɛ jiɛn ɛ tak kɛ thɔɔt dɔm kɛn ɛ gua̱a̱r ɔ. Ɛ ɣöö ɛ ciekdɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ rɔ lɛl cɛ yio̱w cɛ kɛ thuk kɛ mɛk ɛmni kɛnɛ dia̱a̱nɛ. Ti ŋuan lo̱ŋ wëë ta̱a̱ tëë jɛ mɔnɛ. Bia mɛn guic bänä kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ guic yɛn dee jɛ nɔmɔ ca lo̱k jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yio̱w ti kual la̱t kɛ riɛmdä bɛ bä lɛl kɛ puɔ̱nydɛ. Gaat kä cäk naŋ kä tuun puɔ̱ɔ̱r a tɛɛ tha̱a̱n in cikɛ luny guic ɛ gua̱a̱k kɔ bɛ yio̱w bɛ kɛ lɔ kul lɔ bɛ lɔ riɔr kä ruar. Ruac mi gɔaa, ruac mi gɔaa. Tɛ Angelina ci lɔc na tɛth ruac ca lat cɔwdu. Guic nɛy ciɛ dee cäŋ ni ji̱ kä kä lɛ nɛy lɛ diaak guic bä. Ciɛ dɔ̱ŋ dee ka thuɔɔk yɛn bä kä jɛ la nɛy a nɛn gɔaa mɛn ɛn wi̱i̱ yan bɔnä. A tɛ ɛŋu la riɛk ɔ mɛ ci nɛn kä cɔwdu. Jɛn cikɛ thuɔ̱k kɛn ti la dɔɔŋä. Jɛn cɛ kɛ ni kä. Ko ben bɛ jɛ thɔŋ mi jɛ la kuarɛ mi laŋ la ka kuarɛ mac. Jɛn ɛ American guam mi ko cɛ than ŋic. Mëë cä ben cä ri̱ŋ ca kɔk ca thal. Kɛ jiɛn ɛn kac ni raar mäth ni wä kɔŋ nɛn kɛ in jɛr in dee kul ben kamɛ. Cä jiäk ni cɛ lɔ cam ni kɛɛliw cɛ päl dhɔn kɛɛl kä ruaadɛ. Kä thal gua̱a̱r dɔŋ dɛ wä. Nyin yar nya wä. Nɔmɔ cɛ gɛy lɔŋ kä jɛ. Ɛ jɛn nɔmɔ ni kä ruaadɛ. Ɛ jɛn tin ti kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n bä. But ci dee lɛ lan kä? Can dee lɛ lan kä. Okay, kä tɛ Ezekiel Tok Luɔ̱ŋ ruac ca lat ciekdu kɛ ruac ci lat ɔ lɛr ciek kɛn gua̱thkiɛn. Ɛ tɛ yɛn bia kulɛ da̱k wala cia bi da̱k? Ɛ ci nɛy bi da̱k. Ko jɛn ɛ la niɛn raar kɛ go̱o̱rä. Cäŋ niɛn ca päl. Ko kɛn ji̱ Mɛrkɛn ku yɛl. La niɛn kä TikTok. La niɛn kä TikTok. Kɛnɛ Facebook. Go̱o̱rä ɔ thuk kä da̱a̱dɛ. Mi ca da̱k. Ɛ go̱o̱rä bɛ jɛ lɔŋ mi ci nɛy da̱k cɛn. Ɛ jɛn ruacdɛn mɔ. Ɛ ji̱n Ezekiel. Guic yɛ ciekdu bia da̱k wala cia bi da̱k? Ɛ ciekdɛ ta̱a̱n guicɛ kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱n guicɛ bi cianä bɛ wä nhiam guicɛ. Ɛ ci ni ɣöö bɛ ɣɔn mɛ wanɛ jɛ kɛ dɛk ɣɔr. My God. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ɣöö ciek mɛn mɛ nuɔ̱ŋ jɛ nuɔ̱ŋ jɛ nuɔ̱ŋ jɛ dee wec lo̱ nyam mi puɔth puɔth mɛ jɛ. Kɛ cɛ cianɛ ca liŋ kä ni ri kɔŋ. Ɣöö ta̱a̱n tëë jɛ mɔnɛ cɛ kuakä cɛ kɛ riɔr guicɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ? Nuɔ̱ŋ jɛ ni lo̱ col ni puɔ̱nydɛ leny jɛ kɛ tiɛth. Amuth, amuth, amuth ɛlɔ̱ŋ, leny amuth. Cɛ tiɛth tɛ cɛ rɔ lɛl. Cɛ puɔ̱nydɛ cɛ wuc kɛ kuakä. Nɔmɔ kɛl mɛ cɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ kä jɛ. Kä tɛ Angelina DNA ca lat nhɔk i̱ wala lo̱k i̱. Thilɛ jɛ thil DNA mi nɛ yɛ thi̱n. DNA mi ca liŋ la da yɔ̱ŋ nään ko DNA mi ba kɛnɛ ca kui̱ yɛ te DNA mi dɛn. Dɛn nɛ mɛ kɔn ŋa̱th rɔɔdɔ kui̱ DNA.